May Poras, Labud, Kapampangan. Medyo masiglang bagya kaya ni sana dandaman niyang masalas sa ining kanakong video ne. Kawalang pulot siyam ni karang kaya katamong Tagalugan series video ne. Pag-umpisan tanay po ito lubugi ngal do sisilim na po ng bagya. Okay, mumunan dili tiisan ne. Ing isipang mas manayon na kang Kapampangan, Tibatan o kaya Agbantan ne. Ing tutuki ayasahan ing mas makatulid panaligan ne. Pamamagitan Tagalog yung pamamagitan ale. So isipan ko yung mas makatulid na kang Kapampangan, kapamilatan ne. Ing tutuki ayalala, ing ayalala as masating mong gamitin tayo nga ganaka ne. Tinakot Timoya, bala mo i-check yung Tagalog na natakot din eh. Ing mas malino ng mas makatuwid ako wari Kapampangan may takutan ne. Okay, ing unan Tagalog balutangan Tagalog yung unan ne. Ulunan niya yung Kapampangan. Okay, ing taulin dili lalaatan. Ing lalaatan batsaking lalahatan no kaya nilalahat ng Tagalog ne. Ing Kapampangan lalaganasan. Okay, deta namo at panay kong panay kong stress kaya kayo reni nga manong reni ako balo nung Tagalog la Kapampangan la dapat inisipan ko mo tilang mas manayo na katulid kay Kapampangan nung isipan yung yellow story ning pamanyabyan ko mag-comment kayo at pisabihan tala o sige ganay pamukin ni panay kung sasabihan ni pangapampangan tamo nung pareho tang Kapampangan manong nung ni panagalog tamo den kay katamo nga anak den kay katamo nga po kailangan tala panagalugan para gulantalang Kapampangan pasuswan tala kay katamong amanong siswan dakala salamat with tamongan.